أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت وتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالآخر أنزلناه وبالآخر نزل. وما محمد وما كان محمد وآمن بما نزل على محمد. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ متانغوني ننا بالله التعالى من الشيطان كوسيدنا دور جول مومي بما الرجيم من غير قرب فندي الله نما دينغرا بيتو أكلا باي فندي كبا الله نما دينغرا بيتو. بسم الله خرر كبو فيها بسم الله مجراها الرحمن قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن الرحيم انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم. بعد بنيارم كن لوتالين ولا داتو سورة آل عمران آية تاور آية سيد ومن نمان سودالت إن أولى الناس ako mobe hawla mayarin wala mobe kuma yarin bi ibrahima annabi la ibrahima la lallazina walla multi attaba'uhu min bata annabi la ibrahima noma wa haja annabiyyu anin ya nabi mo fana wala muhammad sallallahu alaihi wasallam itille mo multi min bi annabi la ibrahima silo noma wallazina mani multi amanu mir sonta annabi la ibrahima fama fama jamano mir sonta fama wallahu altarade waliyul mu'minina atal mu'minu la ko bislati de mel bulata sariyana silo noma ala be bisla wala kula ke dema ke makoy be wullala bi waddat taifatun jama ba kana tarke ali hudni nasara kono min ahli kitab dun kel kono yahudni nasara ikamuna nata law yudilluna kun ni tumbata muslimul filin la muslimiya silo made wala mi fan la ngani misilmo be hammer nyame pour ka yahudi nasara tubinde ke misilmoti yahudi nasara fana be nyene natari wato wati ni tumbali filinde no misimi asiloma afande ke kafroti o ma yudilluna wa yahudi nasara ite momo filindila illa anfusahum fa yafanu doronde ani mel bulate no ma o ma yashuruna bari malon ko la fere jawoni be fan le filindi kande ya ahli kitabi ahli kitab dun keli yahudi nasara linjira nin jabur linjira nin tawra jida melkan lima muni atunna ñinin karolom istifhamolom takfuruna albe kafiriya la bi ayati llahi alala ko ana ayoluma wa antum atal yahud nin nasara kitab dun kelu tashhaduna albe shediyaren ko muhammad nin men nada wala mu to nyati ibe shediyaren ko muhammad la ko to nyalamu ani ko no min nada to nyala bayi ko no tawra da kara ile nyire karan yekila la mangulo tarje nyamen yekila tawo nyamale fayda si madina baye jillon ka fa duniya la ma annabe moñin abe la banna madina le ita si pour ka batu je ya ahlal kitabi atal kitab dun gelu tawratan linjila tiyolu yahudi nasara alabe kuma ka telle an sai ni ayo ni soro kono aya tan sai ne fen fayda bebe kuma ka yahudi nasara le la kola lima mun ya na talbisunul haqqal be to nyamila bil batili fanya batarola وتكتمون الحق البتوانيا نونا وأنتم أتل فان تعلمون البتوانيا لندن كلا ما كتب مجالي أبيرون وخالت طائفة جماعة باكو من أهل الكتاب دون كل يهود النصارى آمنوا أرسون بالذي فيما والما كانت أنزل يمن جندي على الذين مولو كان آمنوا من لمانياتا كلا نلمان تولو wajihan nahari tilo nyatirin da wato la wala musoman da wato tilo kun folo ko albe son kilama ale son alkono ma soman da wato wakfuru ale kafiriya akhirahu tilo laban wato da ura wato la allahum fado wato ite kilama tolu yerjiona ismuru kabale dinoto ko yahudni nasara be tu bi soman da ura be kafiriya ni muslimol men be kilano ni oje isi mu da ko mona nyindino da keseti yahudol ni nasara min la ngoy tawra kala linjire kala so manda ina rajane tubita jani wuraro do be murtita pour ka siko dun muslimol to ila dino to wala tu'minu alkana son
atel kila lamantolu wala tuminu alkana limaniya de son to alkana to nyandiroge to nyandir saharinna illa liman fo moye doron tabi'a men lonno maroke dina kun alla dino de ha yahudun nasa men bulata alla dino kono al so wala ko wala men man bulata dino noma alkana so ma ko ya fo ko innal huda kandode hudallahi wala ma alla kandote de an yuta ahadum mo kilin son misla ma fengo nyonna wuti tung yal so menade aw yu hajukum fo yal so sor nyoya e ndara be kun almar gobata khuli muhammad abange ko innal fadila fi samanteya bi yadillahi aba ala fanga bulude kamo ke annabe moti aba ala bulu kamo ke kilare moti aba ala bulu kamo ke woliyete aba ala bulu kamo ke mansa aba ala bulu kamo banna yandi aba ala bulu innal fadila fi samanteya bi yadillahi aba ala bulude aba ala nolto de yutihi man atala sa fi samanteya di mola yasha'u ala nyini meyen ha hanni mo manta di ya moliye men fi samanteya di ata bol fi samanteya la wallahu atala le wasi'un alaman zabir warne alimun lonna mata dafi wala ko bela yaqtasu man atrasmo kere bi rahmatihi yala nemola yashau ala nyini meyen wallahu atala jul fadli atan fonin sira mariyoti ali ajimi men fonin sira warta wa min ahli kitabi man modol be kitabul ngel kono inta amanihu yahudni nasara ni wala mani andi bi khintarin naful bala khintaran wala mo ala kasiri min mali yinafru badi ala ya karafala pura ya ma boye yu addihi asa murundi ilayka katrete kande ate jamfala ate fen sunya ala je handala so ate mankela je wa minhum man badul be kilab dun kele kono inta amani huni o la mani andi ya karfa bi dinar kilim pet yoro diala la yu addihi ata dila de ilayka katrete kande ha kawe nasara tilinta ale hudo tilinta ibete de dolbe kono hanni e milliard o karfe may ba dile lal e ba murun dala so de mankila ba dolbe je han dinar kilin niya dila ita dile la illa ma dumuta foni dumata de alayhi yakande khayma ita lona no ma fana wato wade sudon tilo nishni dala so so tabulu jalika wa menjeten bi annahum asabu ko li yahudun ni nasaralu khalu kanyine fo laysa sabilun ko junubi musa rasulan tara alaina nder kitabu dun kelma fil ummiyina kum fiun la kodoto kum fiun le nafloto jalam batula al miniki karfele naflo la ko la naflo do ko haketi je ala hansa muslim modul ka fisale ka fo kafir ko do mo tuwa ko do la ngado mo haketi je hako be jere de ala kafir ya makete la ake Allah bani ala temata ni tetema bala ko man tro nyama bala do bije nam to nyama la ba bala jang laysa al amru kama ja'ama haula al kajibuna ko man tara komi nyin faniya fola al ba jama da foga nyamenna man awfa mo man ngati madarke bi ahdihi ya la lahi dola ya ala lahidi moy fen karfe la lamani ya fen ya diyala ya ala lahidi limani ya menna numan dalor ba mo be lahido di ala ka kon son tima bala ya tala lahido tima je son alama anin kila da modu ye kando lajimi bala ko man tro nyama mani awfa mo man ngati madarke bi ahdihi ya la lahido la o takhaslan dalanya lahido to fa inna allaha ta'ala de yuhibbul muttaqina kana shanna lekanu de innal ladina mu'minu yastaruna bi sandro ke be fandro ke bi ahdillahi allahi dola wa aymanihim anil kaliyolu samanan songola khalilan min be do yarin ulaika wa man gudumolu la khalaqa ni man tara lahum waliyin fil akhirati la akhirati ولا يكلمهم الله أترى لكم أن يالا ولا ينجر واتفر كلفنا إليهم كترى والكان يوم القيامة القيامة لولون ولا يزكيهم التسنين لفنا ولهم عجاب ينقض بولين عليم ممد من دين وإن منهم لفريقا جماعة بيهود الكونو كيلا يلوون ألسنة بين ميلان دلا أترى كافل يحرفون الكلمة عن مواضعه yeka kumoli yelemandi kaba dingiral to yele wona alsande kene woni malandi kene woni milandi bil kitabi kitaboti litahsabuhu nyin kam faysaji gi min al kitabi kitaboti ni ba karan na isa fa tawrato bol karanka
وما هو على كو يهود من كران كان أجمع من كران كان ومن كي من الكتاب التوراة كتابه تدي ويقولون بافلا هو إبو من كران كان من عند الله كابر التلاليا وما هو ومن بودي من عند الله التلابة دي ويقولون الكذب بفني على فوقان على الله علما وهم والفنفن يعلمون إبال لنكو بفني على فوقان علما دي ما كان نما هو المايا لبصرين حرمدين كليين أيوتيه الله على ياسو الكتاب كتاب ولا والحكمان لون من فهم من بكتابه كنو والنبوة يعني النبي ميا ثم يقول وما رينا للناس مولين كونوا عليك ibadan jongluti linde ngale mbatude min dunillahi memman kan talati walakin bari wol buka fo mo dal kenya jongdale ndebatude annabi mol kili wokilin ani londi tiel kili wokili kayne foko kunu alke rabbaniyina ala lonna lutide niyame rabbaniyina hukama fuqaha ulama bima kuntum tuallimunahu خيركم من وحي الله تعالى كونوا عليك ربانينا على لنا لتدي عليك مو فهمورنتي يبقى الكلام لمن اللي يفهموا بما فينا كنتوا عليك تعلمونا يبقى لنا الكتاب كتابوتو وبما نفهم فنا كنتوا عليك تدرسون علم من قرنا كتابوتو ده ولا يأمركم وعلى لنا كلين تالتلي يا مرلا أما حول ما يقول كلين كويالي يا مري إيطاليا مرة فنا أن تتخذ الملائكة دكار ملائكة الموتى والنبيين يعني النبي مولو أربابا ماريول تد على لنا كلين دوفر عليه أن النبي مولو ملائكة كالتي أيا أمركم فولتال يا مرة بان بالكفر كافر يالا بعد إجتموه ولا أنتم أتلفون فان مسلمون المسلمين albe alifan saba ala yen ka kemisi modo ko wala annabi mure na muru an monyu man ne lonna al kafale ko alen telibatu ale ala fije wolto fola woto ni hurul yo fo fani ala faliyen o eyi tumo finkon niyama easy tuzru wadi kur izilem tumo simma tumo mira akhajallahu atala mutaroke misahan nabiyina nabi mula lahir gonala lamma tumo menna atetukun natalkan min kitabin kitaboti wa hikmatin an londi mona famma men be kitabo kono summa jaakum rasulun kila na dalikan musaddiqun kila muhammadu ke to nyandir lalati lima shonga yende ma akum men bali fe tawratan li injila to la tu'minunna wallahi alison bihi kila made kila muhammadu wallahi la anyanda sonna male wa tansurannahu wallahi alsikila muhammad de ma fanande khala ko akhraltum al khiratin wa akhajtum al mutaroke ala jalikum Allah wakan isri nadunu kulin de wodun kulin munati wala mo dino duno anen kila la ko duno ha isri ahdi al musa wala na lahiri kulin la de isri na lahiri kulin la anen lahiri kulin la de alo mutade khalu ko akhralna antal khirayata len sonta khala ko fasadu al sedeya wa ana antade min sahirina sedeya al munti ma kun al fede faman tawalla mu'min ha kodi ba jalika wa qala fa ulai ko man kun hum wal fan al fasikhuna wallan fasikhuna min kida bolati atala dino silokani alabato silokande aybukhuna بالتاء وبالياء يسافو أيبخون ولا أتبخون أفغير دين الله تبخون أفغير دين الله يبخون أكفسر بلا خيرا أتاني سبوئيتان أكانو كران يورو ربالا نيكو أيبخون أفش نندرك بان أفيبخون أفول نمول سنين نفاسقل سنين نندرك بان كلا ودين كالتو غير دين الله على دين تنولد نيكا تا أوتيكو أفتبخون falsin indiri kile ban ghayra dinillahi alla dino tonola de wala huwa aslama man fanga be ya fan sabawo al odino len fi samawati mimma safato roto wala ardi yani bankoto taw an fanga sabola o karihani forcé dol bi je fanga le nata misimi adi ate dunta mo me fa mo me kelendi mo me forcé taw an fan sawo kadum
wa karhanin forcé do dunde o yurjauna be murla ilayhi karatala kande khuli ya bange amanna sonta billahi altalama wama unzilani min jinni alayna telema wama unzilani min jinni fana ala ibrahima annabi la ibrahima ma wa ismaila ni ismaila wa ishaqa ni annabi la ishaqa wa yaquba ni annabi la yaquba wa li asbati ani dingul fanalu wama utiya musa ni min di musa la wa isa ni annabi la isa wa nabiyuna ni annabi mul mumebe wulkime wulmani nani min rabbihim kawai mariyoma be sonnani belama ala ko kila ka kulli muhammadu abanke amanna ntel sontale billahi altalama wama zonta fen fanamma unzila men jindi alayna ntel kan wala mal kwanoti wama zonta fen fanamma unzila men jindi ala ibrahima nabillahi ibrahima kan wala sufi ibrahimati wa ismaila na dinki ismaila wa ishaqa na dinki ishaqa wa yaquba an ishaqa dinki yaquba wal asbati an ulu fanal dingulu wa ma utiya musa ne men di musa tawrata to wa isa ne men di isa linjila to wan nabiyuna ne annabi mulmu mebe men jide be kan min rabbihim kawai mariyo ma fanna la nufarriqu ndallata fatan fansiro kala la nufarriqu tatlaro kala bayna ahadin kilintema minhum annabi muldo wana hanun tel mumebe muslimuna mbekala muslimul kam fandi lahu alayende ومن يبتغي مومن نغني ندرك غير الإسلام مثل ما تنولا دينا دينتي فلن يقبل يتامتلا منه هو ماري مومو دينا دوني ممن كمثل ما دينوتي أتلا تامتلا وهو وماري من دينا كتم من مثل ما دينوتي في الآخرة من الخاسرين أبي بولون بونو تول لكون المنتانغلو بونوما كيف نياجو مالم يهدي الله قوما يلسمور كندد كفروا من الكافريات كيلاريا موما بعد إيمانه للإيمانيا كولا وسهدوا يفون سيدنا نينا أن رسولك كيلا محمد حق تونيانا ملكوت دي وجاءهم كيلا محمد ناتي كم فنان البينات دليل كويلتي دليل لنكر مرنتي دليل بانغيرنتي والله تعالى لا يهدي القوم تمول كندلا الظالمين ميغرا تونين درلاتي تونيا مانتا مينينا تونيا نارين كولا أن تونيا لوندين كولا أن دليل كويولا كلمرين كولا أن دليل كويولون دين كولا يبالان كي بوديالا أولئك ومن كتمولو زاهم والسرا أن عليهم لعنة الله الله نيما جنفو بولما والملائكة ni malaiko la nema danko alla danko wala nema jam foti ani malaiko la danko wonna sa ni mo la dankaro ajmaina mol mu mebe khalidina la wala muluti fiha jahannama dimba kono la yakhaffafu li ajabu iti yankanga do fi yandila anhum walma wala hum walma nge fanan yunjaruna ni situgundi yan pour ali botu do mandi fonyo do mandi hanide لا يؤخر عنهم لما أجلة يعتذرون بها جهنم دون نيكو دون القيا في جهنم كل كفار عنيد ni ala yo dal malaiko le ko al kafir kanto ko beta al ya fay jahannama kono wol bu ko batulu kede ha ka be bodo ngam bodo do mandin o tiji e be ci kala jewono to ka be fay dimba kono al mala en tan kamale wala mol man ke yunjaruna ni dugundi en ke batun prier fonyo do mandin illa allajina fomol doron tabu men tubita e fansay altalama bala ja min bala jalika ila balan kola anile kafiriya kola wa aslahu ila barul nyandi fa inna allaha altala ghafurun ghafara mati moye men tubita rahimun nemala matima innal ladina mu'minu kafaru ikafiriyata ba'da imanihi lil imani ya kola summa izdadu kufran ina da kafiriya jidi koteke lan tuqbala tawbatuhum altala tolatu wa mutala ulaika wa ma hankutu mawulu wal fanfan addaluna wallam fil bantelti mel fil takando sido ma dai ifotala innal ladina man sodal da mu'minu kafaru ikafiriya da kila muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya nabi mai nakar wa matu ina dafa wa hum wa mul fanfan كفارا كافر ما فلن يقبل أتلاتهم والله أتلاتهم ذلك
min ahlihin kabol do kilimade ni ko ba kuma kala mil ul ardi banko fa jahaba sanuma duniya banko be ya fande sanola san konkol la ko be kuma kala ko kan don kima kono alta mutala de wala iftada hannya fan kuma ka bihi banko fa sanola ata mutala de ulaika wa mangudu molu lahum ajabu yangada bolien alimun memedi mendin wa ma min nasirina demar la kiliman dara lahum waliyende men sikisindi lan tanalul birra itini ya sotla lan tanalul birra alte arjana sotla lan tanalul birra alte kubeto sotla hatta tunfiqu falana bagaro ke mimma kabafoto tuhibuna bimin kanula e min kanu nafulo me ya kanu ya dépense otumo le be arjana sotla ha fewo fe ne atara be wuli le soto fe no balu kono ye min kanu a beti bola bonde la otumo ina ala soto otumo ina arjana soto fana ka fi lan tanalul birra alte arjana sotla lan tanalul birra alte kubeto sotla lan tanalul birra alte kunyuma sotla hatta tunfiqu falana bagaro ke mimma kabafoto tuhibuna liman kanu وما تنفقوا فهو نادي أنا فخا من شيء كبفنتو فإن الله تعالى عليم لن علاماتي به وفعل دالي مني دي لن تدركوا الجنة حتى تتصدقوا مما تحبون وأي شيء تتصدقوا به مهما كان قليلا أو كثيرا فإن الله به عليم وسيجازي كل منفق بحسب عمله أنت أرجنا صلى الله عليه كوبيتو صوت الله أنت كون ما صلى الله عليه فين سدا عليه من كانوا fewo fe nali akatati aduata siyata ala ya lon ne adu altala be nir la fen fe abe salala ila baro la ira kuluta amin domoro ndin kana hillan akata dagandi ya fenati li bani israila bani israila ko li annabi la yaquba din ke tan fulo wala ka bani israila ka be tan fulo wani ka bani israila ko li yaquba dingul illa ma fa fe ndron harama ismu israilu annabi la yaquba fa min haram yandi ala nafsihi ya famade waro limaradin najara bihi kuran sabuta kuran ya muta wala ya bal wala afko don yala ko kakere kuran do e ima e domoro do kuyandiye wala manke ne foka foko fobe haramurin bana sai ka bilo belema annabi la ibrahim annabi la yaqub fa min haram yanda famma min qabl barni nyatule antuna de tawratu janen tawratu be jilale annabi la yaquba ayo haram yanda famma otumo tawrata manna kada annabi la yaqub la jamano ko la annabi la musa nat tawrata man na yakuba nyala khuli ya fo ko fatu bi tawrati ata yahudu min ba fala ko kafa ko nyun domori kare yo haramata limale al tawrato nati bang fatluha aliya karan in kuntum natural kida sadiqina to nya folal de o mu domoro dolle te dron domoro men yala ko annabi la yakuba la jamanu afan ya fan haramo afamma kuran sabula kuran men ngamuta kila la jamanu ko ina dafo kila ko etil ko domo kalitil mo ko domo akoy ko al tawrato nati nin to nyaabal wal ya karan ya hoye min haramal famma fodum fa tawla do kono janin tawla be jile fen fen ma harami ma tawla jirin ko ala wol dol na haram fo ya hoye min harama famma de wala fillaro do ko wala nyonko mo suboti wala hansa o be kiren kuran do kam mo mala ya pakani subo do mo kuran do sumo do ma nyonko mo subo ko yaye kuran do be na do sumo mala na nono min aka jawya wala na mi asa fono aso bula ka fen karo mo tanol disay mbo kala fi fon nyaaje faman iftara mo min ngafani faman iftara al kadiba mo min ngafani yakuntu ala allah kala ala kun min baadi jale ko be ko la fa ulaika man kudumolu hum wal fan azzalimuna wallem to en duriyade de to to karandin ko la al haqiqo ko erin ko la ifani ala kala ala kun akolem to en duriyade de qoli muhammad abange saddaqa allah atala to nyaala dalide fattabi'u atala kalbu no maroke millata ibrahima nabila ibrahima la dino la hanifa min millati silo be ma foto nya silo وما كان نبي إبراهيم مانك من المشركين في اللي كفوا لبارو بارلات دي إن أول بيت بوم فلو ودي أتلا من لندي للناس دنيا بانكو كان albato kamma lallaji walan bunti de bi bakkata mebe makasate to bakka
ismun min asma'i makka tumo min ale hulol e kila sosonyo ya itle ko duniya kono ko baytul maqdis meme jerusalem ko folo lota ala ye faniyande ni ayo jita wolo kamma ko inna awwala baytin bum folo wudi aye mellandi linnasi banko kan lallaji wolo mutide bi bakkata meme makasate to mubarakan meme barkarinde alkaba mo barkarin balti de kelete kelaje moto mo falaje hana de ma fe mota de mal o hudan kandala fanamu alkaba bunti lil alamin da fe mo yende barajo ka jidi je nemo ka jije forse fana bebe jantina jele kasali hijobe dile jele umrobe dile jele fi ayatun ka ko be bayti mahdi alkaba bungla koto bayinatun mebe lanke marin maqam ibrahim nabi ibrahim lo dun kira tuma men nabe alkaba lo la lo damen wa man dakhalahu mu'min dun alkaba kana marisi ke aminan la manya dal kaba silan ko bema walillahi hijjul bayti bun hijobe alalen ala nasi bada baro bilare molle kande bun ka hiji alalen bar molle ba do ko kira man istata men anorike ilayhi kata bun kan sabilan silola e mamna maliki ni kai mas sabilu akwai azzadu war rahil niyame sabilu wolon silafan do ni silan kan fi odo awtumo be yan lemu nyon ko mo kendo tay wala su kendo su faran men si freno makka e sila kay nayata ani silafan do simen do mo silo kan te kon ko silo kan ikane famfa wala tulo ko be ay dum ila tahlu akana famfa la ko kon janni makka te be men do mo silo kan ni hoto makka fa be bolu menna foy sayna ite mo danila ite suñar kila ni o sotro istahi jola ومن كفر مؤمن كافر فإن الله تعالى غني كرر ماتي عن العالمين دافن ما إليه جبلي أعمال تورفن خلي محمد بانجي يا أهل كتابي أهل كتاب دون كيلو لما من يرنا تكفرون بالكافر يالا بآيات الله يالا كان أيول ما والله تعالى سهيلون بسيد يارني على ما فهم بما تعملون بمن برا ako kila ko afo yahudu ni nasara e muna nabe kafiri ala Allah kan ayuluma bismi adino ala be sedarin fama be male be men barakan fi yaka tahdidun maslan dirolam o ido an gongon dirolam yen khuli muhammad abange ya ahla kitab ata kitab dun kelo lima mune atunna yahudi ni nasara tasuduna albe sagila albe mol murundila an sabilillahi dino siloma de itelte sonna o kore kana murtuna bali pour ka dum simiya dinoto mani amana momen sonta tabkhunaha albaninna e wajan jenkola zayga wa milan khasd wal istiqama albe silo hinna jenkola kamol jenkende di simiya wa antum atrihuni nasara shuhada'u albe sedari ne ko misimiya dam to nyati o ma allah ta'ala manke bi ghafilin lati amma فما تعملون من بارد يا أيها الذين أتلموا من يالونكو آمنوا الإيمان على كلا تونياندي على تلا تونياندي على بارد سريان على إن تطيعون على بطروك فريقا جماعة بالا يهود نصارى كونو من الذين كابمولتو وطل كتابا كتاب فلولون دي من يهود نصارى الإنجيل دي تللا يردونكم يبال مرون لدي بعد إيمانكم على الإيمان يكولا كافرين كافرون تدي وكيف نياجو مالمو تكفرون الب كافر يالا استوام تعجب نياجو مالمو اتل مؤمنون بالكافر يالا وانتم اتل مؤمنون تتلا آيات الله يبقى الله كون آيات كرن عليكم علما وفيكم رسوله الله كلا محمد بالكونو ومن يعتصم مؤمن متروك بالله تعالى فقد هدي عليه ومالي كندل الى صراط كذا سلوكان مستقيم ممتلين يا أيها الذين أتلموا آمنوا من الإيمان اتقوا الله أرسل تعالى حق تقاته على أرسل حقولا ولا تموتن الكنفا إلا وأنتم فيا ترى المسلمون على المسلمين واتسموا والمتروك بحبل الله الذي نجلولا جميعا أبيه أكنا دو متالي دو تجي أكسالي أبو كسون كافر ولم أكسون أبو كسالي كافر ولم akasale akasun abuka jakobo ala salo ni sun ala tamutala akasale akasun aka jakobo wala malla ala ko wala malla kila ko wala mu jorala ni balanda jorala ma soma atala te jola wa tasimu al mutaroke bi hablillahi alladina julola
kitaban jami'an abe kitabul min jidal so abema ala nabi mul fan ali so bema wala tafarraqu wala kana jensen wajkuru wal sifin gondirke ni'matallahi alla ne mola alaykum ay men katilima iji tumo men na kuntum atle ketal no misimiya na nyato ada an alkila nyo jawluti fa allafa atala kafroke bayna qulubikum wal sunu meru tema lawsunin khadira di kabila fulana madina janin kila na je sanyi keme be kilo la kanyo fa doro kila na ren di ay kilo baytema akola na iji tumo men na kundu alketa ada nyo jawoti janin misimiya binala fa allafa altala na kafroke bayna qulubikum wal sunu meru tema fa asbahtu allabanda bi ni'matihi ala nemo sabula ikhwanan albekata badin kilimunti wa kuntum wotum atel tartanum ala safa hufratin dinga kumu dala kan minan nari kima dinko kima babe malakan banku dinka kumu albilora da kan wado dinko su katuna talbeji kima kono fa an khajakum al kisindi minha kabo dimbama kajalika ala kabitene de yubainullahu ayatihi atala bala kono ayol lanke mandila lakum aliyan la'allakum fado wala tilu tahtaduna zikanda waltakum ummatun jama bastara minkum watil kono yedona wal sumuri kili illa khairi kada kayra qul barokan wa ya'muruna simul fa yamari bil ma'ruf kubeto wala de akila la manto la ko toujours jama tari kono min yalan ko be mul kili khaira qul kan ibe mul yamar kubeto la otane o ni hawne be mul fatan le fana mun gar kon kulma ulaika wa man gudumulu hum wal fanfan al muflihuna wala ni basul lalti melbe yo yamara kubeto la ibe ñoo fatan la ko jawma almum be bulal kono almum ke ni basulati be wala da fro la jam baadum lo inshallah sin da wala da fulan janati wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima al baadin alla talibin din al dun al mamad rahimahul amin jabi ibn al hajmur jabi jende senegal oriental alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam atala wal takum ummatun jama bastara atel mu'minul kono min ko atel mu'minul kono yedi ona wol sike kilir lalti il khairi kada khaira kul barul kan wa ya'muruna isge yamar la balti bil ma'ruf kubir barul la wa in hawna ismul fulande fanan an munkar kon kulma ulaika wa man gudumolu hum wal fanfan al muflihuna wal lamni basallati al mumbulal kono wa takunu alkanake atel mu'minulu kallajina ko molu kitabun kelto yahudi nasara tafarraqu min jinsin de dinoto yahudi la dina tawro la ninkilin nasara la dina tawro la ninfula waxtalafu yenyowali min ba'di ma fi'an kola ja'ahumul bayyinatu dalil koyol nate kan dalil lankel marin nate kan dalil bankerin nate kan wa ulaika wa man gudumudo lahum ajabu ya hankata boliyen ajimu me warta bakil akhirade lamun kislo lama mankutoma yoma lumenna tabyadu wujuhun nyala dolbe koyla wata suwodu wujuhu nyaada dol be finna nyaada mel be koyla wala kunna diya dun kel nyaadati mel sonda alama sonda kilama e yamrul baro nyaada mel be finna wala kunna ku ya dun kel nyaadati mel kila soso ya alala yamaro soso fa amma alladina atalakum mu'mil dum aswadat wujuhuhum nyaada li finta akafartum ala safo kal kafiriyatale bar iman ko liman yakola istifham tawbiq abenyi ni ngakam be khulul kamma asafu ko bekhro kama akafartum atelle kafiriyata ban bada iman ko liman yakola fazuhu asjosnu yareke kulo kan nero ke bajosnu yarolo mu ala ajaba yanga ngadola bima fion sabala kundol gida takfuruna bima kafiriyata de wa amma alladina mu'minun abu yadatu wujuhuhum inadal koyta fa fi rahmatillahi wa bi atala nemol kono hum wal fan khaliduna la malal multi fiha altala nemo kono de tilika o men fi ngonaten ayatullahi atala kono ayol lemu ana dalila koyolu natluha ala ko mbakaranna alayka muhammadu ma bil haqito nya damane de o ma allah atala manke yuridu juliman nasla fi tonya la lil alamina dafin li almal fi dafin kilin tonya man satrin ni namo walillahi ma fi'o be adalale fi samawati meme samuro loto wama anin fi'o mumebe fil ardi meme bankoto malikan marlola wa khaliqan anin darola wa abidan anin joyala ala fen dada telefon ya dada ala fen dada be marle ta fana bulu
ala fen fen mara be mara jongati jonga fen do mara la man amada jonga fen do mara man tar mara libulu ka fen do da man kire jonde bar nyim bebe altala le marlo ni joy yala de walillahi ma fi bebe ala de fi samawati mimma sanfara wuloro to marlo la ni daro ni joy yala o ma ni fi be fil ardi mimma bankoto وترجع الأمور كل بيبي مرلا إلى الله كذا ترى كان أسبيس ريلا بارود كنتم الكتا خير أمة من توبي في سمن تتاتل كلا من تول أخرجتي مل فنتندي للناس مولين تأمرون علم مولي أمرلا بالمعروف كوبي توللا وتنهونا ألبن يوفرن لفنان عن المنكر كونكول مدي وتؤمنون ألبسون نفنان بالله التعالى ما سنتونيا يا رنلا ولو آمن أهل الكتاب نين كده ودون كدون تون سنت يهود نصارى لكان خيرا ولا أسيغ خير باتي لهم ين منهم مؤمنون البيكون لدي يهود لنصارى دولك توبيله وأكثرهم بريفهم با الفاسقون فاسقون لمجد يفهم با فاسقون لمجد على بدو سلوكان لا يدلونكم والله لا يضرونكم والله يهود النصارى فاسقون لتال تورن ولا فنفنا إلا أجان fonenna toralo kala kuma kuntan fula misimul ma wa yu khatilukum ni alkelendi wallukum isari bisindi ladi bare ko mollo man hani faanya nani bilo nyode be borla la yunsaruna o ko suma la yunsaruna o ko la talate de malal made durbatil jillatu ye doya ala busa alaihim yahudni nasara made aynama dingira shukhfuni taraje illa bi hablin fujulola من الله من بوت التلا فما بولو وحبلين أن يجلو فنان من الناس من بوت مول بولو ده وباو يهون النصارى مرتي سيتا بغضب جسبون كم فاتي ده أن يهانكتو من الله كوالتلا ما فنا وضربت المسكن في مسكينيا فنان بوسا عليهم يهون النصارى ما ذلك ومن يتن بأنهم أسببوا كيت يهون النصارى كانوا كده يكفرون بكافر يا رب آيات الله ata kono ayolu ma wa yaqtuluna al-anbiya bi annabi mul fala bi ghayri al-haqqi to nyata no lade jalika wa min yadin bi ma kayfa sabula asawu min ala soso wa kanu keta ya ataduna bi yandara fanande ikatamu nani ni amay yanda katamu nani yola lesu imange fanan kitabun kelu sawa'un kanyan nalati min ahli kitabun kel tole ha ummatum man tol be kono khaimatum wala kede lola silo kanne wobe lolen alla ya maro kay son dakila ma sallallahu alaihi wasallam ka abdullah ibn salam ka abdullah ibn salam be nyamene wa ashabi ana kafnyolo yahudu la mati asonta yetluna khaimatu wala be lolen to alla ya maro kanne son dakila ma yetluna ayatillahi be alla kono ayul karanna ana alle sudo walla wa hum wal fanfan yasjuduna bismillah ta'ala Allahu akbar يؤمنون ولكسون بالله التلاما واليوم أن اللون فنان الآخر من رلو اللباتي ويأمرون كتابون كدول بكير ولكيامرو كله يهوني النصارى كنا بالمعروف كوبت ولا وينهون كمول فتن فنان عن المنكر كونكول ما ولم في لنك في أقول لن كافر يقول ويسارعون كي تريا فنان في الخيرات خير كل باروتو أولئك ومن كتمولو من الصالحين ولم ونمالتي إكونو وما يفعلوا شوف نيا بارا من خير كورا دوات سياتا خير بارول دو فلن يكفروه التلا تفسر ولا عليه ما ولد ابي جولا على ابي جولا بارول تو اتا سياتا نابرياتا على ابي جولا ني مانغي كافريات التا تفسر ولا عليه ما كافريا فانكرو فسر ولا عليه والله التلا عليم لون ماتي بالمتقين على ناس لنا إن الذين مؤمنوا كفروا كافريات لن تغني أموالهم إلى نافلو تكار كلا أنهم يمد نافلو فين نفالا ada fenfen nyorno la kabe kan alla yanga ngato wala auladuhum idin fa de karal keno lay ma min allah ka walla yanga ngato do shay'an fenfen de ulaika o man kutu mo holu ashabun nari walla mo kimati golti walla mo jahannama dunnalti walla mo dimbadun nalti dimbadun kelti hum wol fa khaliduna la mala molti fiha jahannama kono de masalu ma fi misalo yunfiquna ebe men nafagala fi hadihi alhayati nyimbalu kono ad-dunya min dunya balwoti kama sarrihin abe ko fonyo misalo fiha sirrun fonyo suma ba kono
o fonyo suma sidan asabati wala sotoro ke harsa khomin molla sene fianga kafiru kan nafa men bonde ko mi momen kamera ko ha kafiru de bara ngan nesina da kasada bonde ka ku kendo min kan aga sada men bonde akabe ko fonyo suma be nyama na men na da boy sene fianga kan jala mu am fason ye fantonya fa ahlakatihu o fonyo suma na da sene fianga be halaki ayala sene fianga be tinya be ko yeseno ke fa be yata amandu fenna foka yiri kungonyen katika domo fonyo ena bula kono ka be tinya وما جلمهم الله على ما يتونيند ولكن بردون يجرمون يكتوني لوك أنفسهم يفعل للد إلى كافر يا سابلان إلى رسوسو يا أيها الذين آتلموا آمنوا من الإيمان ياتا لا تتخذوا لكم أكنا متروك بيتانا تان كنت فونيو لد هني مبتانيو جل كله كنو إلى كورت كاين كندي لكله ما من دونكم من من كالفانتي alfan do mu'minul kono moyo soto ban ibe la kullo liten lemenna bari kananda modo mo da kafir ko kela kullo fay la ya'lunakum ite kundo suti ala la kuto khabalan tinyaro de kafiro ni tinyaro le balkam madron alla li halo tinya an al jam fa wal mul hajoti wala woduma kafiro be fanga natula watu wali be fanga kanula anitum men sa batande de qad badat al bakhda wa kunan dialan kemata mi afwahi kabahi dal kono وما تخفي صدورهم يسول منه هو أكبر ما تخفي صدورهم يسول مما ولا كونتنت يعني جوياتو أكبر ولا وارث بمن فريدالا قد بينا أتراكم على كما ندرك لكم على الآيات آيات لا إن كنتم نصر الكتاب تأخذون على كلمة على ها أنتم آتلوا أولئك مبارك ها تحبونهم أتى المسلمون البي يهودني نصر البي كانوا ولا يحبونكم وما تلكانوا ده أريتال كانوا فنبري وتؤمنون بالله وتؤمنون بالكتاب أتى بسنن كتاب الما كله كتاب البي القرآن والتوراة الإنجيل الزبور صحف إبراهيم كتاب من بيجيتا أتى سنتو البيما ويجعل أخوكم نيال بنيويا خالوا يفنال سافا لكو آمنا فنال سنتله ويجعل خلوني لكل يد كيلية كتير سيطان كان الدول أنامل سيبول كلون دين نملو الكين سيبول كلون دين كون الكين عليكم الكما من غيدي كم فاس أبراني جسبو قل أفوي يهود النصارى موتوا ألفا بغيدكم على جسبنا الله كم فارا إن الله تعالى عليم لون علماتي بجاد صدوري فعلا بمسيسو كنا دسيسو كل على يبلون إن تمسكون حسناتهم نمكون ما يعلم على خير با سوتو اتل المؤمنون ولا خير سوكم بدر كيلو كلا نيامنا نصر وغنيمه على كيلانا سايبول دي مو كيمسا مو تاني سبا inin makangol kelta mo wurikili mo tawro wala fay mo tawro sidi nafulo soto ala istima ko ro soto wala hasanatu nyindi intam sa sukun hasanatu nin ku nyuma ya til muslimul ma wala ala ma ko ro na le kelo ganya ale nafulo fana soto tasuhum asitil sunu bak en yesu ya badru kelo yahudu mi madina be niyo ko yata ko wala pour mun na kila kafirul ganye wayin tusubugun sai ato nimma sibo yal soto ku jawo yal soto yal no kelo to ala nafulo kasarata al niyo kasarata je kuma kada nyamana uhudi yafrahu ikasiwa bake biha wala uhudi kala bide kila sayibul motawro lafa kafiru le kila ganye wodi yata yahudu ni nasara le bake wa in tasbiru banal sabarta wa tattaqu asanta alanya la yadurukum kaiduhum ila dabaro tal torala sayan femfenna inna allah ta'ala de muhitun goren katula mati bima fi'an bela ya amaluna yahudi nasara be membarla be fero men be da ala be mururi lalawo ita kanano alama ويجي تمو فينكم كيلا ويجي تمو ميرا كيلا ويجي تمو سما كيلا غداوتا إسورتا من أهل كيلا ديمباياتي تبوي المؤمنين بمؤمن جندلا مؤمن بيم كيلا ديمبايات ما خايدا سيدين رالتو للختال كيلوين والله تعالى سميع كما كان مويلا ماتي عليم لنا ماتي علي حالهم مبيرد wala mo nyinde hudi kelo to kila e donde da men ako kana boynoto ina tana boynoto wala na kelo to nyata eji to momen na hammata ta ifutani jama fulo hammeta a nyokam min ko kabati misimul kono de an tafsala kana jitoroya wallahu ta'ala waliyuhuma tan jama fulo ko bi silati
o falel wakkal mu'minuna mu'minu sile dangina togu alallahi atala kande bani salimaton ni bani harasatolu kila e kacande ko e sabati kana boynoto bayi kono sedano na do leyda may nyoka kacande ko e muru ini le kuntiyo fe memo munafiq bada abdullah ibn ubay ibn salul ha atale kiloti nya birin die down to la ni mojo mala seyta ana ke saboti kiloti nya kiya bulu wala khan nasrakumullah bar ala yal de mala kila bi badri ha ni al no uhudi bar ala yal ma koy badru ale mo tawro fa ale mo tawro si cele na flo so le kilo gagné al mo man siamo kema so mo tan saba wa antum wotuma atul ajillatu albe do yarim bakale badru fattaqullah al sila alanya la'allakum ado baratulu taskuruna ci alla ne motentu ala men kaliyande iji tumo men na takhulu te kila fa ba bankela lil mu'minina mu'minu li ila say bolto ala ne kifiyakum fonyin dal waslaban ani middakum rabbukum almariyo yal jidi bisalasala ala fi malaika wuli saba min malaika ka malaika to munzalina jinan kanande makirola kila fa fo badru say bolien akoy ala ne kifiyakum ani middakum rabbukum bisalasala ala fi min malaika munzalin fonyin dal waslaban malaika wuli saba almariyo yo jindina sayin enal de makirola allahu akbar wollun jital de malaikol fon le kelo ko lon kamol fa badru bala namtonya o bali wasalale in tasbiru bare abalu wasala nal sabarta watattaqu wal sandalanya wa ya'tukum malaikol binal kan min fawrihim sayin kenyo nyama hajani wato fam yumdidu ko rabbukum almal go bal jidi la kal dema kal makoy ni kela kafo kinam mo kan ya jidi le kale do kafala sojoro konto ba ya de mana fanan wala na kafasa ni na yumidukum rabbukum alman do bal de mala yumidukum rabbukum alman go bal jidi la bi khamsata alaf malaika wulula min malaika de malaika to musawamin amel yalan ko be taman sirli qad a'lamu anfusahum wa khuyulahum bi alamati wadihatin yesute ila sulula ani fawnula taman sirla mel be koyre lew jama bi yeli tel ni nawo siti nawoto e ka fayi ko male o ma ja'alahu allah malaika lo jiyo kana badru kiloto ala mo fen kamma illa busra fo sewandiro illa busra fo nyakhalindiro illa busra fo kontandiro lakum atel mu'minul wal tatma'inna qulubukum nin kama fanal sunu men sitenkum asimafa bihi malaika lo jiyo lalte borla o ma nasru ma ko rotenala illa min indillahi fa nabada ala fam bulud ala ajiju atale min ndata man sayato la yughalibuhu seyum fen tala nola ala hakima ton to ndata barol to de liqta nyin kamma allah o ma ko yoro men ala ya kali en fasu kuntur ke tarafan bulola de min alladina ka molto kafaru min kafiriyata ke da bulunda ida kulunda kuntu aw yakbita hum aw yakbitahum fasi be halagi farola fayan khalibu isisagi kabo keloto ghaibina jigratela nin kasaran to multide lesa le se fem man tala ka tikila muhammadu yamin amru kuto aw tuba fo altala tuba mo don alayhim ila sahibul mad ko be bala bulu meli kelendi mo la tuba mo te so mislimela ولعل بعض هؤلاء الذين خاتلوك تصرف صدورهم للإسلام فيسلموا فيتوب الله عليهم ومن بقي على كفره يعجبه الله في الدنيا والآخرة من تلا كافر يا كان على سورة هلاك الدنيا الآخرة دنيا جان كيلوتو يفا على كيام بيجي جهنم من يعلم كنا توبي كلا جو يا كولا يسون دم سميلا يكو أبو سفيان نيول بنيامين أن خالد بن وليد نيول بنيامين جاني بتوبي كده كلا جو بالتي ندم سميا فين لك كلا دي مالا بالتي أتلاس كفرولي wala na kafa lesa shehu fenfen de la kay te kila min amul kunyaato aw tuba fa ala tuba mun alayhi mani tubita aw yu'ajibuhum wala fasi ya ngara ni man son tubila mel man fa da kafriya kan fa innahu wa min fa da kafriya kan jalimuna to indira multide walillahi ma fi ngabe altala len fi samawati mimma safaru to wa ma an fi ngabe fi al-ardi mimma bangoto de yaghfiru wal tas khafar liman moye sawa khafru la nyene me mi ibadihi ala jongol to bi rahmati ala ne mola way ajibu ma asmo ya ngara fana yesa wa ya ngaro la nyene me yembe bi adli ala tin de
wallahu ta'ala ghafurun kafara mati ala jongoliyan li junubi badi ala jongola junuboliyan rahimu nema mati ma ah. ya ayyuhal ladina atalmu khulu amanu miltum monita la ta'kulu riba kan riba dum adi afan jidi jido la e modon da wuri kilin la do la kan kime la kan ken wala ka wala nyon wuri kilin la kan te boto don to e boto la kan ni ba jola nyo boto kilin ngayol don do na ba jola boto fula mal 50 kilin na ba jola mal 50 fula adi afan jidi jido la wala ya ayyuhal ladina atalmu amanu miltum la ta'kulu riba kan riba dum adi afan jidi jido la muda afata meme jidi jido wata hola silan talanya la'allakum ado waratilu tuflihuna alsini ba surde واتقوا نار السلام جهنم كمانيا التي كمامن دمبامن تامن وإدتي على هذا كما بو للكافرين كافرين واتيوا الله لا تلابط وليك كلندي ورسول عليك لا فنبتو على بولا يامرو نوما أتل المؤمنون على بولا كلا نوما بل يامر منا باتو كولتو أبال فلن لمنا حرام دومون ربا دومون على سوسو كولتو على فتول بيما لعلكم أدواراتلو ترهمون شيني مال مال ناديو كده وسارعوا علي تريا إلى مغفرة كلا جنون كفرو كان جنون كفر من ربكم كبال ماريو بتا وجنة علي نوسا وعلي تريا فنان كتار جنو فنان بارو كان أرضها أرجانو من بانتان بلين سماوار سمرا ورولو أفنو توتلي ولا أردان بانفرا ورولو ويدت التلايا دايا ما بو للمتقين على ناسنا لين الذين ولا مولتي ينفقون كنفارو كيلا نافلو دبانسي في سراء سونياتمو والضراء يعني توروتمو والكاجمين أن يكونون در على غيجا جسبولا كو جوبا كيلا من يتوريا جسبو كنو ولآفينا أن ينفع منك ينفع عن الناس مولما والله التعالى يحب المحسنين أكونوا ما كيلا لبراجي أكي كانوا فنان أكي جو iko nyin ayo keta saboti jo muso akata foroti yabata jo yakono nyingere saboti fanan jo muso nyum fanan amari yam fatama nyingere saboti fanan jo muso nyum fanan kista busaroma jeedu bunu sabiti ala jo muso be jio sori kaya be salji mutola tasallo kantama boyta kan aya barama aya jubi a nyala jo muso yalan ko akam fatala kaya ko wal kaji min al ghayja ala ko animel ka jusbo kunu akaya kajim to ghayji akaya ngana jusbo kunu akaya wala afina anin nasi animel ka yamfa mon ma akaya fawtu anki akaya yamfatema akaya wallahu yuhibbul muslimin ala ka kunu ma kila le kanu akaya anti hurratum akaya temo horolti bi kola allahu akbar wallajina anin mu'mil fanalu ija fa'alu fahisatan ni ku jawbara aw jalamu anfusahum fa fantonin jakarullah ka tala ko mira ka rafin kon fastaghfiru sikafaru ni li junubihi la junuboliyen wa man yaghfiru junuba momo to junubo khafar la illa allah wa ta'ala walam yusirru manna duma fanan ala ma fi kan fa'alu membara wa hum wal fanfan ya'lamuna ibalon din koytelu ni tubita alabe tubo mutalen ulaika wa man gudmolu jazaa'uhum wal sara maghfiratun junubi khafaru lahum min rabbihim ka mario bata wa jannatun an yarjano fana tajri an haru jinyal darol be borra min tati yarjano men goto de khalidina la malal multi fiha arjanna kono wa nema ajrul amilina barlal sala nemata min arjanati de al mawla yadim bela qad khalat sunanun sunno tambitale min qablikum atil mu'minun nyato jannal binala de o sunnol munati masibo men udin kol soto altalani ayo jindi sababu nujul hajil aya ta'ziyatun lahum ake sabarindir ayalati kila la saiboli en kafa ko kala sunanu atala la sunno tambe bani am sunno ala ado min khawli ko atil nyato de fil ardi banko kan fa njuru wal roke kayfa kenya la kana akhbarul mukajibina to nyata na fondira la banki da munati miliyan nabi mol soso ye fani andi la banki mangi fen fen fo hala ko dron haja bayano nyimulanke mandirleti linnasi moliyan nyal qano anin kamul kanda o kudan anin kamul kanda ndirla namati fanan kata tonya silo kan o moy jadun kawan le fana ma qano ti lil muttaqina Allah ya sanaliyen wala tahinu akana lam fuatel mu'minolu kafirul kelendo ma wala tahzanu wala kana sunude wala men ngal soto uhudi faro men ngal soto uhudi akana al sunu wa antum atlu al alauna atlebe kortala santo
atile be nindila alnya sanna fana ko laba ma atile tati in kuntum natral keda mu'minina mu'minu dutide iyam sasukum kharuhum nin jogo anin faro nin barama kulanga yal soto uhudi atale mu'minul yimbe ta aziyatum yimbe keta sabarndirol kama katum mu'minul muslimul saybul fisalta munana uhudi kono mo tawro la faala miskila fa be jama kono fukana kila fonso fa wede banko kan kila fon nyin kati ni lefta modol sikan la mismi akodo adala ko iyem sasukum kharuhum nin jogo nin baramo nin faro yal soto uhudi kelot faqad masal kharuhum jogo nin baramo nin faro e sotro kelal khawma mol fanalla misluhu nyona moti badru kelalum fanan atli faale mi kafirul mo tawro wala faale ale mo tawro wala joya ha otil kali ayyam wo duniyati lolu no dawiluha ala ko mba falin nale bayna nasi molu temade lundo e ya muslimu la lundo e ya kafirul wal ya alama allah alladina yin kamma atala londi bangendirke molla ko wala as koyendirke as keskesirke kalanke mandirke moli ata yalo nde ba pourga koyendi molla ko wala amanu tonya men limaniya dol bije nabe diare mu'minu le moyde banin ko le yanar don isi kafiriya o ittakhija suhada asede fure fran mutamin ko kono dol sis ke sede fure di sede fure ya fanan mol bitar kelen kila saybul fan kono ka ala dan nyina fala sis sede fure yara ni be faale kana fa la rankan ala sifa kele dato al kamalu musini yelo e wuli ka sambela wali kado fanan maka mo dolati han badr kilo fanan kila saybul mo tawro fa kelo la bari saybul fanan mo tanin nani faale wa huri kelo nyi ngodiyata kafirol lela e mo tawro fa kila saybul kono wana kafo ko iyem saskum kharuhum nin jogo nin baramo yal soto uhudi keloto faqad massa alqawma qarhum jogo nin baramo anin faro e mol fani male uhudi e badru misluhu wo nyongna keda badru fana o tilka ayyamu dunyati lolu dawilu ha mbafa halina bayna nas mol temade wal ya alama allah nyin kama atala silondi bangendirke asik koyndirke moliyam allah jine molla amanu mel limanata salon ko kolyamu soniyamu nyille din kilam ni sona don rakeri italo na milbe kila fe yani melte kila fe o ittakhija shuhada sele hore mun fana min kun wal kono wallahu ta'ala la yuhibbu jalimina to ndiro kono la de nasi suwane de bra do bunya sele hore yara wal mahisa allah alladina ni uhri kelo ma si women boyde muslimul kanten mo tawro fara kila saybol kono nyin kam fana ala yak nyin kam so fatan fansindirke molla ko wala amanu melli manata mu'mina kendo la ko si senya asilan kelma inin nafi ko so nyamirin o yi muhaqqal kafirina as kafirul burqa amu hasibtum faali aji gire ban atli muslimula an tadkhulu kalbe dunna aljanna da aljanna kono wala ma ya'lamu illahu alladhina alama londi bangendirke molla ko wala jahadu mele jihadu ke min ko kono wa ya'lamu sabirina sabara fa lo mele sabara len kila say wal kono alta ko indi la molu male tonya ni lemu saybe tonya mati mele sawtaren kiloto anan ko ya wato ha ha wala khad kuntum alkadanu tamannawna al-maut albisa ya natlanu min qablu uhri kelo nyato antal khawfu janal be uhri kelo be nyoyala fakar ra'aytumuhu ala saya nyinje bawo saya bodul fansuli kala dana fu ala si tundi kele dato o wala jabita uhdi wa antum atlifun man tanzurun albisa ya felela la ilaha illallah لقد كنتم أيها المؤمنون قبل غزوة أحد تمنون اللقاء العدو جن أحد كيلو بكلا بين نثرنينا البنين كانوا لا فالين كافر الشيكم لتنالوا شرف الجهاد فاس الجهاد ولا كنت أصوت والاستشهاد في سبيل الله يعني كانت سيرف ريا صوت الله سلوك الذي خزي به إخوانكم في غزوة بدر البارين دول نيو صوت ولا بدر موتان نانفات كلا سايبول كنا فها هو جاء قد حصل لكم الذي تمنيتموه وطلبتموه على منين alfen da aliyaso to uhudi fadunakum alamuta fakhatu alayka loke wo sahibi dal sabari wama muhammad bangi femfenti illa rasulun fukila riyamo khad khalatu rusul kila mo jamal tamita min qablihi kila nyato afa imma ta falani kila beleta kila fatuta la rankan aw khutla fay kila fa an khalabtum atalim muslimu albe murula kayelema kafiriyato ala akhabikum alturon kan kata kafiriyato o man yen khalibu momonde muruta ala akhbayhi atoron fulo kan kafiriyato
falan yadur Allah shay ala umurota altala toral femfenna o sayjillahu sakirina alla nemo ten la bina wol jolal ko nyin ayo jita uhri kelawto birin tumo menna kafiro ni tan kafa ko wallahi khataltu muhammadan akaye kari ila jalambala ho bala ko en muhammad fa asa muhammad sanu ma yolo fa min muhammad mun yada bake bida yo foton ko muhammad fa drom ka fo dum dañu ko mol jitu ala mol silanta mol borta mol janjanta ayo jida kafa ko o ma muhammad mangi fembendi illa rasulun fo kila mu ala yakina har khalatu rusul kila mo jamal tamida nyato kema sabatan ne hulata mutane sabanyanta wul kema wul mon na nabi mol be tamida nyato afa immata afa ni kila be ta fanye comme mo ma fa comme ala ki tala nyama be tala rankan na isa tala rankan nyame aw khudila fo ya fa keloto an khalabutum atibe murula kafiriyato ala akhabi fal toron fulol kan o man yen khalibu ala ko momoni muruta ala akhbaya toron fulo kan falan dur Allah shay ala muruta altala tora femfenna o sayji sakirina atala binala nemo tendula mil sawarte to misimi ka abol jolale jor nyanyum mala yeko kila be to lumena mole hakilo janjanta seydna omaru o hakkilo kena comme na hakkilo wulta ko momoni ngo muhammadu fatuta be kantel ay fa busi seydna ousmane o mumuni ada man fen fono seydna ali o singo muru kota mallono o tumode abubakar siddiq nata kadum kila kan aya fonda na nyaada sumbu afure akaya kuntu awoddu ufdi ka bi nafsi wa mali ngayni kan no ngede kumaka nda abubakar ni wala ni nafula na dimba be ndele faytetu bala altala mallani wala altala ko en ko innaka mayitun wa innahum mayitun ite kila fam be belelale ila saybol be belelale utuma kila e kala murun kila kan ata sen min barokan ay mol be ne jamawto akoy man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mat wa man kana ya'budu allaha fa inna la hayyu la yamut tumo ko lay kawni baga fo mol ko moda ko anata fa ma muhammadu illa rasul muhammad man ke fem fende fa alla kila do خلخلة الرسول كلا لما جمال تمام من قبله محمد نيار ولي فارو تالي أف إما دافنين كلا بلتا أو قتلا فيا فاكلوتو أن خلاب تالي بيجي من البان على أخباركم الترون فلوكان على أخابكم الترون كان ومن ينقلب مومن مرود على أخبار الترون كان فلا يندر الله شيء على مرود على ثلاثة ولا فين فين وسيجي الله وساكرين على سنين موتين لالو أسناء السرعة يكون سيدنا عمر فو كأني لما أسمع هذه الآية إلا من أبو بكر كأكيد اللي سافني يكون آية ونمنا ما يفك أبو بكر صديق لا عرف أنت أبو الله كنا حكيو تمكوت وما كان ألوك ما هو ما يعني نفسي نما كلي أنت مودا كايفا إلا بإذن الله فألا دنيولا إذا ذكر لمن ذكر دوني إذا وارد مسيح كود كلا كتاب المتعلم من سفيه مو أجل من ساتو بكونتورين أساتو بلا تكرين ناواتو مسيح مو بكفا ومن يريد مؤمن لا في سبب الدنيا براجول لا نؤتيه إنساس منها دنيا جان لا كلا تفنسل وما يريد ثواب الآخرة ما ملف الله كبر ولا نؤتيه منها أنصاص الآخرة تعالى وسننجي ساكرين نسينا أن نموتن فلالو على كو نسينا والبيسرة كيدو نرجع نكونو وتموت فعلى واتو منسي وتموت الإيمانية على لا بعدين بلو جانة على ما عليهم بيك نموتن فلالو سننجي ساكرين على كو على نموتن فلالو أقول لي براجده صدق الله الأجيم وبلغ رسوله نبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الساهرين اللهم تولنا في من توليت وأنت ولي صالحين من فرد مسفوط أمر رجل سبت الله خطوك بيننا المال وكفر الله على يوم وكما كان كيبات على هذا لهم بارن دل على فتن دل وكما كان كيبات على هذا كان بارن دل كان فورن دل نبارة بيتو كوكو ساتين لمن تنقل فوم لمن تنقل باروما أن ألمون أباركو جيلان كان كاجي ديمبال كان كاجي بالون كان كاجي مسلم وبيكان كان يموسي سوانتي فرد مكان كيكين بالبيك سيتي وما ذلك على الله بعزيز إن ذلك الله يسير بوجود الله واختياره وكرمه يا ربنا يا رحيم اللهم رب صل على البادين على القانون على التير على الممر على الدين على الحجم الأمين جابي ابن الحجم ورو جابي جند سنغال أورينتال الغرب الأفريقية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته